Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Sebio a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat koma met nga ibinglay ti pakasaritaak iti biag, bareng makaipaay-adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Addaanak iti asawa ngem pinanawannak ket isu ita ti innak isalaysay. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Sebio ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Tatang, asino kadi diay kadua ni Nanang idiay sentro? Apay, nakitam ida idiay sentro, anakko? Wen, Tatang. Napasnek ti saritaanda, isu a diak idan inasitgan. Amangan met no naantim a Magda. Lalaki met, Tatang. Ania? Wen, Tatang. Lalaki ti kaduana idiay sentro. Ania ti ar-aramidenda idiay? Ken asino ngay daydiay? Saan a bale, anakko. Damagekto inton sumangpet ni nanangmo. Wen, Tatang. Ta amangan met no sabali ti ar-aramiden ni Nanang. Anak, dimo koma pagpanunotan iti sabali ti inam. Amangan met no am-ammona ti nakitam a kaduana idiay sentro. Tatang. Ala, anakko, inka agpellesen. Ta inka ipapudot diay sidaentayo. Ta umunatan a mangan. Wen, Tatang. Ne, narabiianka met, baket. Ay, wen ngarud. Naggapuam? Imbagak met a mapanak idiay sentro, saan kadi? Wen, agpayso. Ngem, ania ti ginagaram idiay? Dimon damagen. Adda la napanko kinita idiay. Ken, asino diay kunada a kinasarsaritam idiay? Ni Juliet daydiay, gayyemko. Juliet? Ket no lalaki kano met diay nakitada a kasarsaritam? Ha? Asino kadi daydiay, baket? Ibagam koma ti pudno kaniak. Daydiay kadi. Kaubingak daydiay, lakay. Nagranakami laeng idiay sentro. No asino met ngamin a ti nagipulong kenka. Sapay la koma ngarud, baket. Ta agpayso dayta nga ibagbagam. Ne, dakayo met gayam, Nanang. Ala, sumrekkayo, a. Agyamanak, anakko. Agtugawkayo, Nanang. Imbag man ta simmarungkarkayo. Wen a, ta kailiwkayo ngaminen. Ngem, kasla agmaymaysaka met ditoy balayyo. Wen, agawid siguron ti anakmi, Nanang. Ngem ti asawak, diak ammo no ania nga oras nga agawid. Sebio, pudno kadi ti madamdamagko, anakko? Nga ania, Nanang? A kanayon a marabiian ti asawam nga agawid. Ay, wen ngarud, Nanang. Diak ammo no sadino ti pappapananna, ta dina met ngarud ibaga. Ken apay, awan kadi ti ibagbaga dagiti kaarrubayo kenka? Adda, Nanang, ngem palpaliiwek pay laeng ti asawak. Ta narigat met a, no basta lattan patiek dagiti ibagbaga dagiti kaarruba. Paliiwem a naimbag ti asawam, anakko. Ta amangan no sabalin ti ar-aramidenna. Sapay la koma ta saan a kasta, Nanang. Masmasdawak laeng, gapu ta kanayonen a rummuar. Ket inton agdamagak, medyo makaunget. Isu a diak lattan agtagtagari, Nanang. Pare Sebio, dimo koma ibaga a padpadaksek ti asawam, a. Apay kadi, pare? Maasianak kenka, isu nga ibagakon daytoy. Pare, nasayaatka iti asawam. Isu a saan a rumbeng a lukuennaka. Ne, ania ti kayatmo a sawen, pare? Namin-anon a nakitak ti asawam idiay sentro. Ket adda kaduana a lalaki. Saan laeng a sika ti nangibaga iti dayta, pare. Awan ngamin ti maipakitak nga ebidensia kontra ken ni baketko. Patiennak koma, pare. Adda pay diay naminsan a nasiputak ida idiay paradaan. Naginnagekda, sakbay a nagsinada. Ania? Wen, pare. Nakitak a mismo. Isu ngarud nga ibagbagak kenka. Gapu ta diak kayat nga agtalinaed a palimed ti amin. Maasianak unay kenka. Pare, agyamanak iti imbagam, a. Kasaritakto ti asawak maipapan iti dayta a banag. Nasayaat met ta simmangpetkan. Nabannogak. Diak kayat ti masinga. Pangngaasim. Agsaritata koma pay. Nabannogak kunak met. Dika kadi makaaw-awat, Sebio? Naggapuam kadi? Ta apay nga imbagam a nabannogka? Saanka met a nagtrabaho ti ammok, a? Agsaritata iti nalapat, Adel. Asino diay lalaki a kanayon a kaduam idiay sentro? Ania manen dayta a sasawem? Dikan aglibak, Adel. Isu nga ibagamon ti pudno kaniak. Asino diay lalaki a kainnagekmo idiay paradaan? Ania? Ammokon ti amin, Adel. Isu a dikan aglibak pay. Adda lalakim, ania? Wen! Adda lalakik gapu ta dikan ay-ayaten. Ken naumaakon iti dennam gapu ta puro rigat ti malaklak-amko. Ania? Oh, ania? Napnekkan iti nangngegmo? Apay a naaramidmo kaniak ti kastoy? Ania ti nagkurangak kenka? Naumaak ngaruden iti dennam. Ket yantangay ammomon ti amin, agsinatan. Saan. Dimo aramiden kaniak ti kastoy. Maasika iti anakta, Adel. Dakkelen ti anakta, ket komporme kadatan ti sumurotanna. Basta nakaikeddengakon, agsinatan. Ania? Managimbubukodka. Ti laeng pagsayaatam ken pagragsakam ti pampanunotem. Awanen ti adu pay a sao, ta awan met laengen ti maaramidam. Desididoakon a makisina kenka. Apay a kastoy, pare? Pinanawannakamin ti asawak gapu ta dinak kanon kayat ken nauman iti rigat. Ay na. Talaga nga awanan asi ti asawam, pare. Pimmanaw lattan. Dina pinanunot ti anakyo. Dayta ngarud ti pagsakitan unay ti riknak, pare. Awan met ti ammok a nagkurangak tapno panawannakami. Ay na, pare. Dimon panunoten ti asawam. Aklonemon ti amin. Nalawag ti imbagana a dinakan kayat. Siguro, simmuroten iti lalakina. No apay ngamin a nakurapayak laeng, pare. Siguro, no baknangak, dinak isina ti asawak, pare. Ay na, pare. Dika koma agsao iti kasta. Ti asawam ti ayan ti parikut. Saan a sika. Nagsakit, pare! Maawatandak koma met. Nataengankamin. Ngem apay a kastoy pay laeng ti napasamak kadakami? No kaano a dakkelen ti anakmi, pare, isu pay ti pannakarakrak ti pamiliami met. Ala, dikan mapukawan iti namnama. Bareng maurnosto met laeng ti amin. Pare, panagkunak ket awanen ti namnama. Ken saanen a maurnos pay ti amin, pare. Innalana aminen dagiti gargaretna idi pimmanaw. Pare, no kasta man bilang, patibkerem ti pakinakemmo. Dika paabak. Pannubok laeng dayta. Husto ti kuna ni Pare Jerome. Awan gayam. Ti anakyo ngay, ayanna ita? Adda idiay balaymi a, pare. Dayta ti panunotem, pare. Adda iti sidongmo ti anakmo. Isu nga agtrabahoka ketdi a naimbag tapno maisakadmo ti pagbiagyo. Dimon panunoten ti asawam a nangpanaw kenka. Tatang. Anak. Itay pay laeng a kitkitaanka, agluluaka metten. Ammok lattan a pampanunotem manen ni Nanang, Tatang. Diak ilibak dayta, anakko. Nasakit ti nakemko gapu iti panangpanawna kadata. Maawatak ti riknam, Tatang. Gapu ta uray siak, ket maladingitan. Ngem awanen ti mabalinta, Tatang. Wen, anakko. Saan a bali, ta addaak met ditoy, Tatang. Dika pulos panawan. Agyamanak no kasta, anak. Dika pulos panawan, Tatang. Gapu ta ipatpategka unay-unay. Uray kastoy laeng ti adda a panagbiagta. Agyamanak manen, anakko. Ket sapay koma ta igaedmo ti panagadalmo, nga uray awanen ti inam iti dennata. Wen, Tatang, bareng makaaonta met iti rigat. Talaga gayam a saanen a nagsubli diay asawam, anakko. Wen ngarud, Nanang. Uray no kasta, aramidem latta ti pagrebbengam kas ama. Saan a bale, nagbati met ni Michael. Isun ti pangipaayam iti panawenmo. Wen, Nanang. Inspirasionko ni Michael nga anakko. Isu laengen ti makagapu no apay a kayatko ti agbalin a natibker. Wen, anakko. Narigat ti pagdaldalanam, ngem masapul a natibkerka. Saanmo unay a sakiten ti napasamak, ta sika met laeng ti marigatan. Amangan no mairaman pay ti anakmo. Wen, Nanang. Isu nga aramidem ti pagrebbengam kas ama ken ni Michael. Saan a bale, tulonganka agingga't kabaelak, anakko. Agkolehiokan, anakko. Narigat ti agadal. Ngem anusam, ta no makaturposka, sikanto met laeng ti agsayaat. Wen, Tatang. Nasayaat no kasta, anakko. Panawanka ditoy balay, Tatang, ta mapanak ngarud ket idiay sentro. Ngem pangngaasim a, ta dimo baybay-an ti bagim. Wen, anakko, dika madanagan. Agyamanak no kasta, Tatang. Aywananyo ti salun-atyo tapno kanayonkayo a napigsa. Diak met laeng maiyulot ti agadal no makitak nga agsaksakitkayo. Ala, dika madanagan, kunak met, anakko. Diak baybay-an ti bagik tapno makatrabahoak para kenka. Sika ti rumbeng nga agan-annad, ta ne, agmaymaysaka idiay dagusmo. Wen, Tatang. Ne, dakkel metten ti nagbaliwan ti langam, pare. Kimmuttongkan. Isu a kasla lakayka unayen. Nadagsen ngamin ti trabahok, pare. Kasano met ngamin? Siak laeng ti mangisaksakad iti anakko. Ay, maasianak ngarud kenka. Agkatawenanta. Ngem adayo a laklakayka ngem iti siak. Saan a bale a, pare. Ti napateg, maipaayko ti kasapulan ti anakko. Sabagay, hustoka. Nangruna ket kolehion ti anakmo. Wen ngarud, pare. Saan kadi a simmarsarungkar ti inana? Saanen, pare. Nalipatannakamin a namimpinsan. Ngem, okay lang. Naawatko metten ti amin, pare. Ania ngay ngarud, pare? Talaga a kasta. Ngem nasayaat met ta naawatmon ti amin. Wen gayam, Bassit sa ti suksukayam a daga. Isu no ania ti kunam, mulaam metten ti daga ni Tatang. Ket no addanto maapitmo, ibingayamto la bassit diay lakay. Agpayso, pare. Wen, pare. Idi pay laeng nga ibagbaga ni Tatang a mulaak. Diak met ngamin masango. Isu a sika laengen, pare. Sige man, pare. Kayatko dayta nga imbagam. Agyamanak la unay, pare. Sibio! Addaka kadi dita uneg? Umunegka latan, Nanang. Saan a nakatrangka dayta. Nay, nakaiddaka met dita sofa, anakko. Apay? Nasayaat ta sinarungkarannak, Nanang. Kasla diakon kabaelan ti bagik. Nangato unay ti gurigorko. Ania? Tallo nga aldawen a kastoy ti riknak, Nanang. Apay ngarud a dinak inaw-awagan, anakko, ta immayak koma a dagus? Awan ngamin loadko, Nanang. Masadutak met a rummuar, ta kasla maulawak. Ay na, unayen ti anakko. Ket nanganka kadin? Wen, Nanang. Inan-anusakon ti nagluto itay. Ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital. Saanen, Nanang, saanen. Awan met la kuartak a busbusek. Iresreserbak diay kuartak para iti allowance ni Michael. Ay, unaykan, anakko. Kaasika met. Sa pay nairana nga awan kuartak. Dikay madanagan, Nanang. Kabaelak daytoy. Agimbagakto met laeng. Agpaimbagka, Tatang. Madudog unay ti riknak a mangkitkita kenka. Ammok, nasakit unay ti bagbagiyo. Dika madanagan, anakko. Aginanaak laeng. Agimbagakto met laeng. Tatang, agpa-check up-ka ngaminen. Awan kuartata, anakko. Apag-isu laeng a balonem ti kuartata. Uray awanton a ti balonak, Tatang. Ti napateg, maipakitakayo iti doktor. Saanen. Saanen, anakko. Saan a bale ta bimmaba metten ti gurigorko. Tatang. Oh. Apay nga agluaka, anakko? Tatang, maasianak la ngamin. Sipud ubingak, inkarkarigatannak a pinadakkel. Adun ti sakripisioyo para kaniak. Imbag koma no nalpaskon ti panagadalko tapno saanak a maynaynayon a gasgastosanyo. Pagrebbengak dayta, anakko. Ti laeng kiddawek kenka, agadalka a naimbag tapno makaturposka. Wen, Tatang, ikarik, aramidek ti amin tapno makaturposak iti panagadalko. Ken ikarigatak a pasayaaten ti biagtayo, Tatang. Agingga ita, narigat latta ti adda a panagbiagmi, Mr. Lonely, ngem mangnamnamaak a makalung-awkaminto. Ti anakko ti pangal-alaak iti pigsak, tunggal mariknak ti saem nga impaay ti asawak. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Sebio. Sebio, pagayamko, narigat ti pagdaldalanam, ngem dika koma paabak. Isakadmo ketdi ti panagadal ti anakmo, ta inton makaturpos, isunto met ti pagsammakadam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Sebio a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Avance Ansiong, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.